pariwangda, angrep jagat Kediri Raja. Anadi paguyang-guyangan wara, pasimutin lembu sekondang, pasingkram dan semaca. Ané wara, angayu bagia, maka sirang walunaken dira. Rening sida, iya, Ratu Mangali, Inan Sakti, ya. Inan Sakti, niki Ratu. Liu ngelah kesaktian yén sing jani ada, bendan ada, kaliwara. Ratna Mangali, buah kira, sanak nira sayang. Rening kita, us, angrep jagat Kediri Raja, mangké lumaku, sira maring jagat Kediri. Ayu sumandang sayang, ayu sira Batari, mamui. Ayo, ayo. Rening Ratna Mangali ba majalan kema ka jagat Kediri. Kanurungan jagat Kediri Raja wipraya pacang ngrug ikang jagat. Mangké anu, para sisia, para lenda, para lendi, gagar mayang, jaran goyang. Atag para sama sisianta. Mangké kita, mangké kita lumaku. Nyai jani ngelah tugasé. Atag para lenda lendi makejang. Inggih, Ratu, mangkin titiang sampun lakar Adén-adén mau ajak makejang. Lenda, lendi, ganda, gandi. Watakan sisya prasama. Inggih dapdap ragané lo, nangkil ring Ida Hyang Betari. Wali waras, Ratu, Atmene sayang. Yan kadipun erang mémé kaya mangké. Ratu, niki sisya Ratu sampun rauh, Ratu. Wus kita prapta maring ajeng mémé, kadiang paran mangkin. Kéngkén to, matur maring Ida Betari. Ratu, ngaturang sembah pamabakti, sisya duéné Ratu. Mémé, mémé gargita, asung, asung nugraha, lawan sira, sisya-sisyan mémé para sami. Ratu, napi wénten karya wéh sisyan dué Ratu? Batari Durga Ida Nadonan. Mai pakin ibané cening. Tanjung Biru. Telebang cening jua ingetang. Sastra pingit Déwa Aja Wira. Kita sisian mémé para sama. Réning Ida Hyang Hyanging Betari tumedun maring kahyangan. Maweh panugrahan lawan sira pariwara, ya ba maan panugrahan pariwara, ba sakti jani ya. Ba sakti jani. Nah, kénkén lo, sanggup apa sing? Nénén malu. Ada atur bin. Rarisang matur ring mémé. Pariwara. Réning para samiya maweh panugrahan. Mangké mémé wipraya angrug jagat Kediri Raja. Takonan ia pariwara. Kénkén lo. Ya apa sing? Maksud kocol lo melajah, dadi apa ja lo bisa, liak barak, liak putih. Sanggup apa sing? Kénkén lo, sanggup apa sing? Kalika mangkin ing Jepang. Nyai, Nyai Luh aja makejang. Nah, pang kéto, Luh. Ing Jepang, ing Jepang kesaktian Nyai né mangké. Jadi, suba édéng kesaktiané, Luh. Pemarginé tengah wengi. Manan cebang. Lumaku, lumaku sira mangké. Mapareng nglawan Dyah Walu Nating Dira. Wipraya. Anangkil maring Batar Pamunan. Manan cebang sanggah cucu. Nah, pang kéto, Luh. Yan kita munati apa? Yan kita weruh ring kesaktian to. Apa ing aran kawisésan? Worotan lian tan ana liang sang jata siu. Maider ring awak para sama. putih. Betara Iswara maweh panugrahan lawan sira. Yan kita menuju liak barat, Betara Brahma maweh panugrahan lawan sira. Yan kita menuju liak kuning, Betara Mahadewa maweh panugrahan lawan sira. Paliwara. Yan kita menuju liak selem, Betara Wisnu maweh panugrahan lawan sira. Yan Betara Siwa maweh panugrahan lawan sira. Menuju liak Brumun, buh kita kalahan. Manang jabang Wah, kena bosira, Prabu. Maring satus bata. Anu, begitu aja. Liak Brumun. Nah, pang kéto bela. Apa, apa saja kawentenan mangké. Mangké macihna pokoknya. Us maweh panugrahan lawan Ida Hyang Hyang Betari. Mémé asung nugraha lawan sira. Yan ana kita maring tengahing jagat raya. Manadi kita liak barat. Réning sampun mider sanjata siu, mider ring awaka makabéhan mangké. Legep, legep, sahaning kawisésan. Nah, nih. Lumaku, lumaku, Gusti. Wah. Ida Hyang Pasupati. Mangké maweh panugrahan. Pasupati Raja. Metu mukti lawan pasaran pemula. Maring kayangan pemula. Lumaku, lumaku. Marub sing tanah nulungan rup jagat. Kediri Raja mangké. Lamun nabi. Kasaktian maring jagat Kediri Raja. Mangké para sisian mémé para sama. Wus lumaku maring jagat Kediri Raja. Yan tan rub pocol walu nateng dirah. Maciri becik jagat Kediri mangké. Rening langgana lawan sira walu nateng dirah. Anglaraken kadarman, anglaraken weci. Mangké diah walu nateng dirah, wipraya ngetut uri, lampah ira. Sisian-sisian mémé para sama. Laksana.